Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws tsoom tub ntxhais hluas tag nrho sawv daws. Hmo no rov qab los ntsib dua sawv daws ib zaug. Kuv yuav los tham txog hais tias yuav mloog li cas yuav saib li cas thiaj tsis poob peem. Tsoom tub ntxhais hluas thiab tsoom niam tsoom txiv, kuv kuj txhawj xeeb txog sawv daws kawg nkaus, rau qhov poob los rau lub lij ceeb no kuv ntsia peb sawv daws cov poob peev yog cov coob kawg nkaus, vim peb xuas tsis tau lub ntsiab thiab peb pib tsis tau lub hauv paus ntsoov, ces yuav ua rau peb poob peev ntau kawg nkaus nyob rau hauv cov txuj ci nyob rau txheej no. Muaj ntau tsav ntau yam ua rau peb yooj yim kawg tab sis peb poob peev ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav muab piv txoj lug me ntsis li no. Piv txoj lug hais tias dai u li tus nyiam pw, ua tsev li tus nyiam nyob, hais lus li tus nyiam mloog, thiaj yeeg li tus nyiam saib. Nqe ib. Nqe ob yuav hais txog hais tias nyiam mloog yam twg, nyiam saib yam twg, nyiam kawm yam twg ntau ntau, yam ntawd yuav nkag los rau yus lub hlwb automatic, los yog lus Los Tsuas tias อัตโนมัติ no, nws yuav nkag los rau yus lub hlwb nyob rau hauv yus lub cim xeeb nyob rau hauv yus lub tswv yim. Yam yus yeej tsis paub li nws yeej los nws li lawm, nws yeej nyob nws hauv li lawm. Kuv mus ntsib tug txwj laug nws txawj hais tias xaiv nws foom kom zoo zoo rau peb cov tub Hmoob cov kwv tij neej tsa sawv daws kom tau nom tau tswv na. Nws hais rau kuv hais tias koj mus ua dab tsi mas koj txhob dag kiag na. Yog koj mus mloog tej dag dag thiab koj mus kawm tej dag dag tej tsis tsim txiaj ntau tej phem ntau ces tus xyw dag ntawd yuav nkag los rau koj. Ces yuav nyob nrog koj ces koj mus txog twg los koj pheej ua tau niag xyw dag ntawd ces koj pheej yuav dag li ntawd koj pheej ua phem li ntawd. No ces kuv muab xav zoo ub yog tiag. Tus neeg twg yog nws nyiam ua yam twg ntau ntau yam ntawd yuav nkag los rau nws. Ces niaj hnub no peb cov technology nim no vam meej heev lawm, tej internet tej no vam meej heev lawm, ces peb pw xwb los peb yeej saib tau lawm. Peb nyob xwb los yeej saib tau, peb yuav mus ua hauj lwm los peb yeej saib tau, peb yuav mus dab tsi los peb yeej saib tau tag nrho, peb xav saib dab tsi ces peb ntaus ces tawm los xwb, peb nias ces nws tawm los rau peb saib xwb. Ces yog tus neeg twg nyiam mloog yam twg ntau ntau tus ntawd yuav laib yam ntawd. Nej saib zoo zoo na, nim no lawv yuav tso cov clip video ntau ntau tuaj mus rau hauv, tab sis cov zoo muaj tsawg tsawg thiab cov neeg nyiam saib tsawg tsawg leej xwb na. Ho cov clip video phem phem thiab cov liam liam thiab cov zoo li cov virus yuav tuaj mus tom yus xwb na, zoo li yuav kab mob yuav tuaj mus ua kom yus li cia li ruam thiab yus cia li yuav tsis ntse lawm thiab yus li cia li yuav ua niag neeg uas ua kom yus lub neej tawg thiab yuav mus rhuav tshem lwm tus thiab yuav mus ua phem rau lwm tus raws li lawv ua tso rau hauv xwb. Ces yog yus mloog thiab mloog saib thiab saib ntau ntau ces cov ntawd yuav nkag los rau yus lub hlwb, nkag los rau yus lub cim xeeb, lub tswv yim automatic, nws cia li nkag nws los nyob rau hauv na. Ces yus yuav cwb cov ntawd ntau ntau tas zog rau hauv. Thaum yus cwb cov ntawd ntau ntau rau hauv ces yus yeej mus ua li ntawd xwb. Hais tias lawv twb mus ua lawm twb tsis ua li cas, thiab yus cia li pheej muaj lub sab ntsej los yog tus xyw li kuv hais ntawd, yus pheej hnov ntsoov hais tias ua cas lawv ib nyuag hais phem rau kuv ces ntshe kuv yuav ua li ntawd thiab ntshe lawv yuav ua li ntawd li kuv xav ntawd rau kuv ntag lauj no. Ces yus cia pheej xav li ntawd, pheej xav ntawd ces twb hais tsis tau yus li, lawv ib nyuag hais ces yus yuav hais teb kiag li os, yus mus saib cov niag hauv lawv ua hauv thiab lawv hais hauv rau yus mloog. Vim tias no kuv pom hais tias peb txhua tus mas ib leeg muaj ib lub xov tooj, ib leeg mas ib hnub no tej tug tag li ob daim npav ob daim qhaj, tej tug tag ib daim, tej tug ob hnub peb hnub tag ib daim. Ib tsev neeg xwb mas ib hlis no mas tas txog lab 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 nyiaj rau cov npav xov tooj, tab sis mas yuav ua li cas yus thiaj tsis poob peev? Ces yuav tsum yog xaiv cov zoo kawg los mloog kom yus kawm tau. Yog nej saib cov phem xwb ces nej yuav poob peev. Ib, poob nyiaj. Ob, nej yuav poob nej lub tswv yim. Peb, nej yuav mus ua phem, yuav raug cuab raug khi, nej lub neej yuav tawg, nej tej txij nkawm yuav tsis sib hlub, nej tej phooj ywg yuav tsis hlub nej, nej cov niam tub txiv tub yuav cia li yuav tsis sib hlub li lawm. Nyias cia li yuav hais nyias zaj li lawm xwb, vim nej tsis mus tshawb fawb cov txuj zoo zoo los kuv yuav muab piv tias, kuv mus kawm qhov no sis lawv hais no lawm, yuav ua tau li ntawd yuav zoo ntag. Tus no mus kawm, kuv mus kawm yam no tshawb fawb yam no lawv ua no mas zoo kawg na. Xws li yug ntses, yog peb mus saib lawv, lawv ua qe ntses pas nais mas lawv ua no, lawv coj los pos li no mas coj mus tso me nyuam thiaj raug, coj mus xwb no me nyuam thiaj raug. Twb qhia tau. Lawv cog zaub nyuj sis cog li no lawm. Lawv kawm ntawv English lawv kawm no lawm, lawv kawm ntawv Suav lawv kawm no lawm. Piav cov txuj tshiab tshiab no lawv ua lag luam lawv ua li no lawm. Na, mas peb tsis kawm li ntag. Mloog tib co txuj qub qub thiab tib co niag uas hais zoo li txaus txaus ntshai thiab pom niag dav zim zuag los tej tug niag tuag lwj lwj, muab qaib pem taub hau noj, hais txog tej qhov niag uas vauv deev niam tais, hais txog tej qhov niag uas yawm txiv, txiv yawg deev nyab, txiv laus deev niam hluas, hais txog tej qhov no mas mloog tag hnub li ntag. Mus kiag pib ua yam hauj lwm no xwb ces muab nruab kiag pob ntseg no, tso ib hnub npav tag los yog qhaj tag kiag yuav kiag nruab rau rov mloog dua xwb. Mloog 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 los txog mas tseem muab qhib saib thiab. Ces yuav peb tau cov txuj no ntau ntau rau peb lub hlwb, peb tsis mloog leej twg hais li. Yog hais kiag txog yam ntawd ces nws txais nkaus ntag. Zoo yog nkaus uas nej muaj ib lub lam phoo nyob tim tej es nej pawj puv rhuj deb tsawv xwb nws yeej txais lawm na. Nws zoo li ntawd. Los yog zoo li lub tsev no na, yog lawv mus kov kiag raug lub nias los tawm kom cig xwb ces nws cig plaws. Yus lub hlwb yog zoo li ntawd. Ces yog nej pheej mloog thiab mloog, ces nws yuav kaw tau li ntawd cia na. Mas tsis xav pub nej mloog cov phem, sawv daws yuav tsum tau mus xyaum cov zoo zoo cov txuj tshiab tshiab. Ib hnub tau peb los twb kav liam tsis poob peev. Yog nej mus txhawb cov uas yus tsis tau dab tsi li, mloog tas yeej ywj pheej nyob ywj siab ywj ntsws, mloog mas lom zem kawg nkaus. Tab sis mas nej lub neej yuav tsis vam meej tau na. Cov no yog luag ua rau cov neeg hnub nyoog 60 xyoo nce mus lawm luag tsis ua dab tsi luag mloog, kom txhob mob hlwb kom txhob tim toob xwb. Ho cov neeg hnub nyoog 60 xyoo rov qab los no, nej mus mloog ib qho me me xws li tej tshuaj ntsuab lawv qhia tag rau, nej mus khaws tseg coj los siv rau tej tub hluas tej ntxhais hluas tej me tub me nyuam txheeb leej xeeb ntxwv. Tej kev cai dab qhuas lawv qhia tag rau hauv no, nej coj mus kawm coj los leg rau yus tej me tub me nyuam txheeb leej xeeb ntxwv. Tej lus qhuab ntuas, tej lus zoo zoo mus kawm coj los qhia tej me tub me nyuam thiaj li yuav tau. Ho cov ua niam txiv txij nkawm lawm yam, mus kawm txog tej qhov sib hlub, mus kawm txog tej qhov yuav txhim kho yus lub neej, mus mloog tej no, mloog 10 lwm 100 lwm los yus tsis poob peev. Yus tau ib hnub peb los xwb twb kav liam yeej tsis poob peev tau los lawm na. Yus mloog ib ntus ib xyoos, lawv ntsia nws tus moj yam ntxwv coj zoo tuaj lawm, lawv ntsia nws lub xeeb ceem cas coj zoo tuaj, yus cia li tau yus hauv yus tus kheej. Lawv ntsia cas nws cia li ntse tuaj lawm, lawv ntsia ua cas nws cia li txawj mus ua yam no lawm, nws cia li txawj hais yam no lawm, nws cia li paub yam no lawm. Mas thiaj yog neeg ua lub neej lawm yav tom ntej. Kuv Kuv pom ib txhia neeg yeej tsis dag li, yeej tsis ua neeg lwj neeg liam li, hais lus tus tus xwb. Tab sis ua cas nws los saib tej clip video dag dag phem phem liam liam, ib xyoos ob xyoos ces nws cia li ua neeg dag. Leej twg hais kiag txog qhov ntawd ces nws mas luag ntxhi dag ua niag vam ntsuav rau li lawm, ua niag neeg tsis muaj tus moj yam ntxwv zoo los tsis muaj mas lab nyaj na, tsis muaj xeeb ceem zoo, tsis muaj nib txhais zoo, cia li ua ib tug niag neeg dag dag. Ua cas dag ib ob xyoos ntawd xwb xav tias ntshe nws dag, ua cas cia li tseem hnov tias nws cia li mus nrog lawv twv txiaj lawm ntag, hnov tias nws mus nrog lawv haus yeeb nees ntag, tseem hnov tias muab poj niam nrauj muab txiv nrauj mus ua li cov niag poj nrauj nkauj fam ntawd lawm ntag. Tseem hnov hais tias cia li mus nrog lawv sib ntaus sib ceg li lawm ntag. Tus twg hais tsis mas khav txiv ntxhias tuaj lawm ntag. Cia li tshwm sim cov no ntau ntau los rau yus nyob rau hauv yus lub neej lawm. Ho hais txog fab txawj ntse thiab fab coj los cawm tib neeg pab tib neeg, txhuam yus tsev neeg mus rau tej neeg nruab zej nruab zos mus rau kwv tij neej tsa mas yeej tsis txawj ib qho li. Thaum twg lawv muaj kev qhov lawv hais txog mas cab tes rau mas cuaj cab tshis rau hauv dej xwb na, yeej tsis paub dab tsi kiag. Tab sis hais txog qhov sib ceg thiab hais txog qhov twv txiaj yuam pov thiab hais txog qhov npau taws es lawg neeg xwb mas ntse tas zog. Vim yog nej mus saib cov no, nej mus saib cov no ntau ntau niam no na. Nom tswv hais los peb tsis mloog li lawm, peb mus mloog peb cov no, leej lub mas nyiam mloog nyiam li lawm xwb. Ces poob peev qhov no, poob peev cov nyiaj yus yuav npav yuav qhaj rau no, yuav poob peev ntxiv ib qho thiab lauj. Nej lub qhov muag yuav tsis pom kev tuaj thiab. Qhov muag tsis pom kev lawm, kuv hnov cov neeg, cov kwv tij neej tsa lawv mus ua zog rau cov teb chaws vam meej los txog, kuv hais noog lawv tias nej mus ua hauj lwm dab tsi na? Peb mus ces peb mus txiav paj thiab peb mus txiav cov nplooj me me ntawm tej qab ntoo cov ntawd me me ntawd xwb mas tsis muaj neeg ua kiag li os, lawv ua qeeb qeeb ib hnub lawv tau nyuag me me no coj los luj lawv tsis tau nyiaj li. Peb mus peb lab nyiaj tshaj plaws peb ua nrawm nrawm. Kuv tias es twb neeg ib yam ne, lawv cov ntawd qhov muag tsis pom kev kiag li os. Kuv tias neeg ib yam yam qhov muag tsis pom kev, lawv cov neeg tawv dawb mas thaum tawv peb cov neeg tawv daj plaub dub no ces pom kev yam sav. Koj yawg, lawv ces saib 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 xov tooj puag thaum me nyuam yaus li lawv qhov muag qaug tas lawv muaj tsis tau tej niag hauj lwm me me, maj mam ces thiab mus txiav no li os. Ces poob peev rau yus lub qhov muag thiab, lam yog kawm tau txuj ci ntau lawm mas khuab thiab tsis laib txuj ci li thiab poob peev. Poob peev dhau ntawd ces qhov sib nrauj sib ceg mloog mloog los ruam ruam lawm ces poob peev qhov no thiab na. Ces zoo li yeej tsis tau li. Ces kuv thiaj hais tias yuav ua li cas yus thiaj tsis poob peev na, yuav saib yuav mloog li cas yuav kawm li cas yus thiaj tsis poob peev na. Mas sawv daws txhob mus xyaum tej no kiag, txhob mus saib cov no ntau, tej hnub nyuaj nyuaj siab saib me me xwb os, yuav teeb los mus saib ib co txuj lus zoo nyob rau hauv yus lub neej no na. Yuav npaj li cas thiaj los mus pab tau yus tus kheej, npaj li cas thiaj pab tau yus tsev neeg, npaj li cas thiaj pab tau yus tej kwv tij nruab zej nruab zos, kwv tij neej tsa pem toj nram hav, yuav pab tau lub teb lub chaw, yuav txuag tau yus cov nyiaj, yuav txuag tau yus lub tswv yim kom zoo, yuav txuag tau yus lub qhov muag kom nws pom kev ntev ntev rau yus. Peb pheej tsis ua li no ces peb yuav poob peev li poob peev xwb na. Tam sim no kuv pom cov neeg poob peev coob kawg li lawm tsis laib dab tsi los li. Nej to taub hais tias lawv hais lus yuav nyiaj lawm, tab sis yog nej tsis mus mloog lawv cov lus zoo, nej mus mloog cov lus phem thiab ces nej tsis tau nyiaj thiab nej tsis tau dab tsi li. Yog nej mus mloog lawv cov lus qhuab ntuas zoo thiab nej mus mloog tej yam yuav tau ces nej tau los rau nej, nej poob nyiaj lawm los nej tau cov tswv yim los rau nej, nej poob nyiaj lawm los nej tau cov txawj ntse los rau nej, nej poob nyiaj los nej tau cov zoo los rau nej tus kheej. Es cov neeg ncig nej tsis zoo los nej khiav tawm ntawm nej mus nrog lwm tus los nej yeej zoo tau. Nej mus nrog pab neeg ntse lawv yuav yuav nej. Ces tsis txhob mus nqis peev rau tej qhov niag yuav tsis tau dab tsi kiag. Yus nqis peev 10,000 lawm tsis tau peb los, yus mloog ib hnub lawm tsis tau kiag 10 los. Ib xyoos 365 hnub yuav tau 365 lo. Yog nej ua li no nej mus kawm ntawv, nej mloog ib xyoos phas xas English los phas xas Askiv, nej tau 365 lo nej hais tau ntau los tsawg. Mas tsis muaj neeg ua kiag li ntag, tsis muaj neeg kawm kiag ntag. Hais txog qhov uas mus mloog tej nyuag hauv lom hauv laib hov uas mus twv txiaj yuam pov puas tsav puas yam mas mloog tas hnub los mloog, yeej tsis laib qho li thiab, laib los yeej tsis muaj neeg thov yus yuav coj mus siv li thiab. Tawm rooj plaws yeej tsis muaj neeg yuav noog txog tias koj puas tau yav no, yog tau yog peb txais koj ua hauj lwm, luag yeej tsis noog txog li. Yam li yus ntawd mas sib zog kawm thiab sib mloog neeg nkag rau yus lub hlwb ntau li ntau li lawm xwb, yeej khwv tsis tau nyiaj los rau yus li. Ua rau yus mas poob peev loj kawg mas nws tseem coj yus mus tsoo kom yus puas thiab lauj, kom yus raug txim thiab lauj, kom yus tau plaub tau ntug thiab lauj, kom yus tau lus sib ntxub sib cav sib ceg thiab, kom yus cia li poob plig cia li ntshai tej yam niag yus tom tej pom zim zuag yam yus saib hauv. Xws li lawv hais txog tej niag dab lwj lwj, yus mus tom tej hav zoov ib leeg leeg yus xav tsaus ntuj zuag ua cas yus cia li pom zim zuag tiag, ces yus cia li poob plig cia li mob thiab. Muab xav xav los nws tsis muaj nuj nqis rau yus kiag cov me tub me nyuam thiab tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Peb yuav tau los nrhiav cov txuj zoo kawm, es peb tsis txhob ua li yav tag no lawm. Yog peb pheej ua li no thiab ces peb yeej mus tsis taus li na. Kuv yuav los tham txog tias koj tseem yog ib tug niam ib tug txiv los koj yuav ua twb zoo los mus tshawb fawb tej txuj no kawm, es npaj los mus qhia rau koj cov me tub me nyuam, rau cov nyab cov ntxhais cov vauv. Niam los yuav tau sib zog ntsos kawm, txiv los yuav tau sib zog ntsos kawm yam txuj zoo zoo, tsis khoom ntim su zias mus nrog lawv zaum kawm los nyob hauv tsev xwb los yeej kawm tau. Koj pw ib pliag xwb, koj saib ib pliag twb tau lawm. Mus ua teb ib hnub twb laib me ntsis lawm. Es nej tsis txhob siv lub tswv lim yim li yav tag, nej pheej mus ua tej no. Kuv pom coob kawg nkaus uas muaj tej qhov clip video twb tsis tsim nyog saib, kuv mus saib tib pliag xwb kuv twb tsis ntsia li, tab sis mas kuv mus saib cov video uas neeg saib hauv thiab neeg subscribe tuaj mus rau, los yog cov neeg saib mas coob kawg nkaus. Clip video ntawd cia li tau nyiaj ntau tshaj plaws. Ces thiaj ua cov neeg cia li mus ua cov niag txuj phem phem hais lus phem phem tuaj rau hauv los. Nej mus saib coob coob, nej mus txhawb nqa lawm yam nej tsis tau dab tsi. Mas kuv pab nej khuv xim nej cov nyiaj kawg nkaus, pab txhawj xeeb txog nej lub neej kawg nkaus. Hais tias nej yuav ua li cas nej thiaj mus tau, hais yuav ua li cas nej lub neej thiaj yuav vam meej tau. Tsawg leej kawg nkaus uas cov mus ua. Tos peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tus mus lawm nram nroog mus tsis tos, mus kawm txuj kawm ci mus tsis tos cov niag nyob pem zos los nws zoo. Mas cov nyob pem zos yuav yog cov hloov, cov ntawd yog cov coob, cov ntawd yog cov nqis peev ntau tshaj plaws tuaj mus rau poob peev, vim yog tsis paub lub paus lub ntsis. Piv xam hais tias ib tug hais zoo zoo los ua tib neeg qhuab ntuas mas nej tsis mloog li. Yog mus pov npav ces tus ntawd poob li na, xaiv ua nej tus nom nej tsis nyiam li. Tab sis yog ib tug niag dag dag vam ntsuav, ib tug niag hais txog tej niag phem phem, hais txog tej niag qub qub, hais txog tej niag txaus txaus ntshai mas nej mas tuaj mus subscribe nws tag nrho, nej mas nrog soj saib lub paus kawg lub ntsis, mloog kaum lwm los mloog. Ces yog nej mus pov npav ces nej pov tus ntawd ua nej tus nom, es yuav ua cas los mus thim kho tau nej. Tos peb tsis muaj tus coj los peb txhob tu siab na, nej muab saib tej no li kuv hais no. Yog peb pheej coj li no twb txhob ntshaw tus coj, txhob ntshaw tias tsis muaj nom muaj tswv kav yus, txhob ntshaw hais tias yus tsis muaj tub txawg ntxhais ntse los mus nrog luag tswj lub teb lub chaw. Yus tsis muaj nyiaj, yus twb tsis xav muaj nyiaj, yus twb tsis xav yuav ua nom ua tswv, yus twb tsis txhawb cov no, yus twb tsis txhawb cov mus tshawb fawb tej txuj ci, twb tsis txhawb cov mus kawm, yus mus txhawb yus cov niag hau loj hau laib xwb, yus mus txhawb cov niag dag dag ua si xwb. Cov no mas npaum cas los yus muab nyiaj them kom tas rau hauv, tab sis muaj ib tug tub txawg ntxhais ntse los txog mas muab kaum txhiab kis pub twb tsis kam. Tseem hais tias nej twb mus kawm kawm los nej puas muaj nyiaj cev rau peb yuav npav saib, yuav saib ub saib no? Kuv nug tias nej saib dab tsi? Peb ces saib lawv yuav niam yau lawv sib ntaus sib nrauj. Peb cia saib os nim no lawv twv txiag, peb cia saib nyuj sib nraus, saib qaib sib ncaws, saib lawv tua game, tua game na, saib tej no xwb los. Kuv tias, nej mas yog nej saib nej xwb mas nej mus qeeb heev os. Lawv tias, saib tej no thiaj tsis mob mob hlwb thiab thiaj nyob tau ywj pheej. Kuv hais rau lawv hais tias, nej nyob ywj pheej tab sis nej yuav puas neej na. Nej mus saib tej yam nej tsis txaus ntseeg nej yuav puas nej tus neeg na. Nej mus saib tej yam nej tsis tsim txiaj ces nej yuav tsis tsim txiaj thiab nej yuav poob nyiaj na. No los lawv tsis teb kuv thiab lawv twb tsis xav nrog kuv hais lus lawm thiab na. Ces kuv muab xav hais tias peb mas tsis mloog hais kiag li ne cov niam cov txiv. Tos nim no saib nyob rau tej lub zos cia li muaj cov poj ntsuam nkauj fa yawg ntsuag nraug fa coob coob los, vim yog peb tsis mus kawm cov txuj zoo. Peb nyob saum txaj thiab los peb cia li muab cov mloog mloog nkag tag peb lub hlwb ces peb cia li mus ua li ntawd ntawd. Tus niam hais tus txiv, tus txiv me me xwb los ua tsis tau li, nrauj kwv tij kho los tsis mloog li lawm. Vim yus khaws lawv cov txuj no rau yus lub hlwb ntau dhau, cov txuj phem, cov txuj tsis zoo no rau yus, cia li mus quav yeeb quav tshuaj, cia li mus ua neeg dag noj dag haus, tub sab tub nyiag, mus txhav luam li lawm tsis ntshai. Vim yog nws mus saib cov no ntau ntau, nkag tag rau nws lub hlwb, lawv twb mus ua ces kuv mus thiab, lawv twb mus nyiag ces kuv mus thiab, lawv twb mus haus ces kuv mus thiab. Cov mus poj laib poj leeg ua niam ntiav los coob. Mus saib saib cov no ces lawv twb mus ua, lawv ua niag liab qab pes vog twb tsis txaj muag ces kuv thiab ntag. No las, ces cia li mus ua lawm na, tias qhov no mas tsis zoo kiag cov niam cov txiv thiab cov tub ntxhais hluas, peb los ua ib zaug neeg nyob xwb, peb tsis ua twb zoo npaj peb lub neej. Tus twg hais qhov zoo ntau peb ntxub tus ntawd, tsis mloog, mloog kiag me twb muab nws tua kiag, muab nws cancel kiag, muab nws delete kiag. Ho tej qhov phem phem mas ua, yog tus twg tseem tias txhob mloog tau tau ntsej no mas tu qaug kiag xwb ntag lauj. Phiv yus kiag xwb ntag lauj, sib ceg kiag ntag lauj. Tus twg tseem hais cas tsis mloog tej zoo tso ntawm koj, koj twb tsis mloog tuaj, tso tub qaug twg na kuv lub na. Ua no tuaj thiab ntag, hais npau taws vog rau yus thiab ntag. Mloog ib hnub ib hnub, cov nyiaj mas tas ntau lawm pes tsawg los yeej tsis quav ntsej li ntag. Mas cov niam cov txiv cov tub ntxhais hluas na, sawv daws yuav tau tsuj tiag tiag, saib tej qhov zoo zoo kawm. Yog peb kawm qhov zoo zoo xwb mas peb kawm me ntsis xwb ces peb coj los xav kom yus laib tso, ces peb mam mus qhib tso mloog qhov tshiab ces peb laib laib rau peb. Li kuv hais na, nej mus kawm phaj xam English li phaj xam Suav phaj xam dab tsi kav liam lus na, nej kawm ib xyoos nej tsis tau kiag 365 los xwb los. Yog leej twg laib npaum no xwb ces kuv qhuas nws li na, yog yuav kawm lus na. Ho yog kawm ib xyoos zaj tshoob txiv xaiv los yeej kawm tiav tag. Mas kuv qhia nej, yog nej kawm no mas laib xwb xwb, tsis yuav ntau ib hnub ib los xwb. Tej hnub tsis khoom xav, tej hnub tau peb los, tej hnub tsis tau ib los, hnub ntawd hnub tsis khoom. Muab lov kiag ib xyoos 365 ntau, 365 los tau no na. Mas sawv daws txhob mus ua tej txuj qub qub no lawm na. Peb poob nyiaj lawm pes tsawg lawm, peb pluag los lawm pes tsawg lawm, es peb tseem peb yuav tsis mus ua qhov zoo, tus qhia zoo peb pheej tsis yuav li. Mas sawv daws ua zoo. Ho kuv los qhia txog rau cov tab tom muaj cov me tub me nyuam me me, nej tsis txhob mus qhib tej qhov niag clip video uas dag dag thiab hais tsis muaj lub muaj log rau nej cov me nyuam saib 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 qhov muag tsis pom kev li. Tus me nyuam muaj ib xyoos ntau ib nyuag quaj ces nej twb muab rau saib lawm. Saib thiab saib saib thiab saib nws qhov muag yuav tsis pom kev lawm. Es yus twb hais tias tu tub tu kiv los npaj laus, ua qoob ua loo los npaj tshaib. Ib ntsis nws 10 tawm xyoo xwb yus mus qhov twg yus tus niag pas rau nws tuav yus cab nws lawm xwb yus yog tus laus yuav ua cas. Es yuav ua cas tu tau tub tau kiv los npaj laus es thaum yus tsis pom kev thiab thaum yus mus tsis tau nws yuav tuav yus tau li cas lawm na. Qhov no qhov kuv txhawj thiab. Qhov ib qhov ob los txog ces nej muab cov niag clip video phem phem rau nws saib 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 mloog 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 ces nws tau cov ntawd tas. Nws loj tuaj ces nej hais nws tsis mloog li lawm na. Nws yeej mus ua kaw tas rau nws lub hlwb li na, kaw tas rau nws lub tswv yim li na. Nws yeej mus ua li ntawd xwb xwb na. Nws yeej mus saib cov niag dag dag ntawd lawm xwb na. Mas nyob rau hauv tej clip video luag yeej muaj cov zoo zoo uas cov uas sau tus ntawv tus A B C D, luag ua kab tus no dab tsi muaj tag, a a a lawv muaj tag rau hauv. Nej mus tso tej no rau nws mloog ntau ntau, saib ntau ntau, sau ntawv ua no lawv yeej muaj ua kab tus muaj tsi, tso cov no rau nws saib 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 kom nws swm cov no, cov no nkag rau nws lub hlwb, nws loj tuaj nws thiaj yuav ntse. Luag yeej muaj cov clip video zoo zoo tej cov no muaj tsawg, ces peb pheej tsis tso rau peb tej me nyuam saib, kom qhov muag tsis pom kev zoo los tseem tsis poob peev lub hlwb, tseem tsis mus laib thiab na. Loj tuaj na tsim txiaj thiab na, thiaj tsim nyog na. Ho yog nej pheej nrhiav ces nej phem phem rau saib xwb. Ces tej niag uas duab liab liab qab tsawv twb hnav tiab hnav ris lus lus rau me nyuam saib xwb. Ces tej cov nyuag sib ceg sib ntaus sib thawb ua ntshav liab vog taub hau to, txhua riam sib nkaug xwb. Ces nej cov me nyuam loj los ces zoo li ntawd, nej txhob chim tias yog me nyuam yaus tsis tsim txiaj tiag, yus cov laus tsis zoo cob tus me. Mas sawv daws tso cov clip video kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci ua las voos zoo zoo hnav khaub ncaws kom xwm li yog ib tug neeg tsim txiaj rau me nyuam saib. Loj los thiaj tsim txiaj, kaw rau nws lub hlwb tas lwv tsis tau tawm lawm ne. Ho dhau li ntawd kuv yuav los tham txog li ntawm cov tub ntxhais na, cov tub ntxhais na, cov tsis kawm ntawv lawm yam, cov kawm ntawv lawm yam, kuv yuav los tham txog me ntsis. Yog nej yuav mus nrhiav yam hauj lwm ua thiab qhov tseem ceeb yog cov tub ntxhais kawm, thiab tsis yog cov ntawd los cov tam sim no peb yuav mus ua nyob rau tej hoo cav hoo ngas, cov company tuam txhab. Peb yuav mus txhua txhua tus los yog kom yus sau form, sau yus tej keeb kwm faj lem coj mus cev rau lawv. Ces lawv yuav kom yus sau dab tsi? Yus sau yus tus Facebook, sau tus WhatsApp, sau tus email, thiab cov muaj tseem sau yus tus YouTube tib si rau lawv. Xyov nej ib txhia yuav to taub tau cov tsawg, cov kawm siab lawm tej yuav to taub tau, cov kawm tsis tau siab yuav tsis to taub. Lawv coj mus lawv yeej tsis noog koj ib los, lawv ob hlis tej xwb lawv hu koj mus hauj lwm. Peb nyiam koj peb yuav koj. Ho ib co ces cev txog qhov twg lawv tsis yuav li. Lawv nkag coj mus, lawv nkag saib txog koj tus Facebook nyob rau hauv, koj twb tsis muaj ib qho clip zoo tso rau li, tso cov clip phem phem dag dag xwb. Saib koj cov clip koj tso rau cov duab, koj tso rau cov ntawv koj sau rau hauv tag, luag yuav mus saib koj cov phooj ywg uas koj niam ua phooj ywg lawm, add friend rau hauv, add friend rau hauv koj cov tus Facebook los yog cov clip video koj subscribe coj los saib los yog koj soj saib na, tiv tam na, seb koj nyiam saib dab tsi tshaj lawv paub tas. Tus neeg no lub moj yam ntxwv zoo li cas lawv paub tas, tsis tim yuav tuaj muab koj coj mus sim rau lawv saib na, lawv saib hauv mloog koj hais lus, saib koj lub moj yam ntxwv, saib koj lub tswv yim, koj txawj ntse koj tso rau hauv xwb lawv yeej paub tag lawm tias ua tus neeg no tab tom phim peb qhov hauj lwm los yog tsis phim tus neeg. Nws cov phooj ywg ntawd yog ua dab tsi? Tus neeg ntawd nws yeej muaj lub moj yam ntxwv xeeb ceem mus raws li nws cov phooj ywg nws nyiam nyiam saib, nws cov clip video nws nyiam nyiam subscribe, yeej txawv tsis deb li na. Ces lawv ntsia yus xwb, saib yus tej no tag ces lawv yuav yus los lawv yeej yuav, tsis yuav los yeej tsis yuav. Mas nej tsis txhob mus rub tej qhov phem phem los nej tsis txhob, thaum chim chim nej cia li muab tej qhov niag duab chim chim los tej qhov haum tej qhov cov loj loj los yog tej qhov phem phem, nej tsis yog cov hluas yuav mus nrhiav hauj lwm ua na. Txhob riam sib nkaug mus ua muaj plhus ntxiag coj los nqis rau nej tus Facebook na. Nej xav tias kuv ua no ib ntus kuv muab nws delete los yog muab nws cancel tawm kiag lawm. Tau, tab sis mas lawv mus saib hauv koj tus Facebook yog tsis muaj dab tsi kiag, saib hauv koj tus WhatsApp tsis muaj dab tsi kiag, saib hauv koj tus email tsis muaj dab tsi kiag, saib hauv koj tus YouTube tsis muaj dab tsi kiag, Lawv tias yawg no ruam tshaj plaws tsis paub tsi, txhob yuav ua hauj lwm, tsis muaj vij veo, tsis muaj lub laj lim tswv yim, tsis muaj moj yam ntxwv zoo, yawg yeej tsis muaj tswv yim ua tsis tau peb tias hauj lwm na. Ces nim no lawv yuav mus saib no, nej ua dab tsi mas nej pib, nej ua txhua txhua yam zoo, nej muab tso kom tag rau hauv, nej nrhiav cov tswv yim zoo coj los ua, nrhiav cov lus mos mos lus muag muag coj los mus hais tso rau hauv. Thaum lawv mus saib pom lawm lawv yuav nyiam nej. Nej mus nrhiav tej nkauj, mus nrhiav tej tswv yim zoo, mus nrhiav tej lus zoo, tej ntawv zoo coj los sau rau hauv, tso rau hauv. Lawv mus txheeb pom lawv tias, ub, tus neeg no nws muaj lub laj lim tswv yim, yuav los mus txhawb nqa, yuav los mus tshawb fawb, yuav los mus ua tej yam zoo zoo, yuav los mus txhim kho nws tus kheej thiab txhim kho nws cov phooj ywg. Koj ntsia nws saib qhov no, sau no teb nws cov phooj ywg, nws sau no, nws sau li no los mus qhuab ntuas cov neeg no, nws sau li no, nws hais li no. Cov neeg tuaj mus tsa tes qhuas nws muaj npaum no leej. Cov neeg muaj lus pom rau nws yog zoo li no, lawv tsis tawm tsam nws ne. Cov neeg qhuas nws coob coob, cev paj los yog cev tsis tib yog, qhuas nws coob coob nyob rau Facebook, hauv YouTube ib yam, hauv WhatsApp ib yam. Ces nej thiaj mus nrhiav hauj lwm nyab yooj yim ua na. Nim no peb nyob lub ntiaj teb no luag tuav peb tas huv twg ua dab tsi luag tuav du lug. Peb yeej nti tsis tau li lawm. Peb yeej ua tsis lawv pom, peb tsis ua lawv pom lawv tias peb ruam, peb ua lawv pom no ces peb ua qhov phem los lawv tias yawg ntawd phem tsis tas mus hu yawg tuaj noog li, ntsia hauv twb tsis paub tas li na. No na, ces yus ntse los yus yeej paub yeej tawm hauv lawm, yus ruam los yeej tawm hauv lawm, yus ua dag los yeej tawm hauv lawm, yus ua phem los yeej tawm hauv tag huv lawm. Yus mus saib tej clip video, yus saib yus subscribe, yus muab coj los tso rau hauv YouTube, yus muab rub los rau, yus muab share los rau yus tus Facebook, tus neeg ntawd nws tab tom xav txog dab tsi. Nej mus saib cov neeg uas nws yuav xav ua nkauj fa na, nws yuav mus mloog tej zaj niag nkauj uas tus tu siab zoo li yuav mus ua nkauj fa. Nej mus saib cov neeg uas yuav tsim txiaj lawv mloog cov tub, lawv mloog cov neeg tsim txiaj, lawv mloog cov nkauj, lawv mloog cov nkauj zoo zoo. Nej mus saib cov niag hluas dag dag nws nyiam nyiam yuav mus twv txiaj, nej mus saib nws tso cov clip video twv txiaj. Nej saib cov neeg yuav mus laib nws yuav mus tso cov niag clip video zoo li yuav ua laib nyob rau hauv. Lawv ntsia cov no thiab lawv ntsia nws cov phooj ywg xwb ces nej yeej paub tias tus neeg no zoo li no, nws lub moj yam ntxwv zoo li no. Ces nej tsis txhob lam mus add friend nrog tej tug neeg tsis zoo. Thaum nej add friend coob coob cov phooj ywg tuaj rau hauv nej cov ntawd, lawv nej cov tus Facebook ntawd lawv coj mus saib tag lawv yuav tsis yuav nej ua hauj lwm. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus cov hluas sawv daws. Txhua yam peb txhob muab qhov phem coj los tso rau peb lub hlwb, txhob coj los tso rau peb tus YouTube, txhob los tso rau peb tus Facebook. Yuav ua rau peb cia li tau lub niag koob phem nrog lawv, yuav ua rau luag lwm tus soj saib luag yuav paub yus qhov tsis zoo. Yus mus ua tej qhov zoo kom lawv pom lawv nyiam. Yawg txawj kawg, yawg ua laib no, yawg peb txais yawg tuaj ua peb cov hauj lwm ces yawg yeej tsuas ua tau xwb. No mas thiaj laib na, cov hluas. Kuv muaj lus pom li no thiab. Muaj tej qhov kuv yuav hais tau dhau, tej qhov yuav hais tsis txog, tab sis mas sawv daws nrog xav, sawv daws nrhiav cov txuj tshiab tshiab kawm kom peb yog ib haiv neeg uas txij peb phaum no lawm tod na, muaj cov txuj tshiab tshiab thiab cov tswv yim zoo xwb na, cov lus zoo coj los mus qhuab qhia tib neeg nyob rau ntiaj teb no xwb na. Tsis txhob mus yav tag peb mus mloog tej nyuaj hauj lom hauj laib tej no, tej laus laus lawv mloog, lawv ua rau tej laus laus mloog, mloog ua kev ywj pheej thiab xav txog yav puag thaum ub lawv lub neej rau ntawd. Ho peb cov hluas no peb nrhiav cov txuj tshiab tshiab los mus ua, los mus txhim kho peb, txhim kho tib neeg, txhim kho tej me tub me nyuam, kom vam meej xwb, kom peb ua lub neej vam meej, muaj vaj muaj tse ntsa iab nrog luag, muaj tsheb zoo nrog luag caij, muaj laj muaj kam zoo nrog luag, muaj hauj lwm zoo nrog luag ua, nyob tau yam muaj moj kuab txuj ci, muaj ywj pheej, muaj vaj huam tsib luag. Tsis txhob mus ua li cas yav tag los ua sib ceg nkaus nkaus, ua ntau ces sib nrauj, saib ntau sib nrauj. Tso tseg na. Muaj lus ntsib tag nrho rau no cov niam cov txiv, cov me tub me nyuam sawv daws, sawv daws nrog xav kuv cov lus no. Nej khaws tej 10 lo tsis zoo los muaj peb lo zoo, 10 lo tsis zoo peb lo, yog nej khaws peb lo ntawd coj mus siv rau nej lub neej thiab coj mus saib tej txuj ci nyob hauv internet no nej thiaj yuav vam meej tau, nej lub neej thiaj yuav tsis sib ceg, nej lub neej thiaj yuav sib haum xeeb, nej lub neej thiaj yuav vam meej. Nej vam meej, kuv vam meej, peb vam meej, sawv daws vam meej thiaj tau. Yog kuv vam thiab nej tsis vam los tsis tau, sawv daws vam mus ua ke thiaj tau. Ntsib tag nrho sawv daws no peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.